Allahumma inni as'aluka khairaha wa khaira ma jabaltaha 'alaiha wa a'udzu bika min syarriha wa syarri ma jabaltaha 'alaiha. Ustaz, boleh nak arang azab ni? Mana? Narunupaya na siya yung tabela di Salina nag-iso pamilya nung karungan niya si Abdul Hamid Pamid pagkakalis lang nagyang tabay alabi sa Basugan mana ayaw ko to si Nasriya Abdul Hamid ako pagkakalis lang na tabay at kabugatan sa pagta mana ito si Northern Abdul Hamid. Do pagkakalis lang ay kadwa si aking engineer Zaidon Abdul Hamid. Si Kabib Abdul Hamid, ako si Karumanyan, si Nurjana, ako si Haji Ahmad Abdul Hamid, ako si Darunupayan, ako si Bayan Nabila Homaga Abdul Hamid. Ako ikatpat ay katlo na si Engineer Nisar Abdul Hamid Mapatni. Si Engineer Umaya Mapatni Abdul Gani. Si Tanong Francisco yung kaya pamang Panao del Norte. Si Mamusana ang pamanag sa bala na pag-acknowledge na si yung ko to pakiwata na kinakustog asyati niya daw kustog daw kauntungan pagsitan ikatlo
Nagyan ko sa tumanan na yung ko to pagarya si Haji Pais Rumapa ngayon ang digitalo sa kasasakupan sa Bayunyo at Tonauto. Dia kenutong makukuhan sabab prilaya mong kapagarya kaya ginakuan na ay mga katawan kakikilala ko na Haji Pais ngayon na Rumapa Kali nasip na rin makaluganat sa Baluy na Akalia Baluy kaya niya kuhan mga Haji Pais. Kaya pagay gumana ang pinakatapagaryan ng mana yung district in charge tagawat sa yung barangay Lalibaw mana yung si Ismail Taburak ako yung nanunupayan kaya kay ginumamis ka no kaya kay gumamis po na yung sa pagaryan yasuro makna ayaw po yung misong yan si nag-iubog yung kaya mapatuloy lang kaya mga pangali mga ipagil mana yung butaw makaputuloy sa kaya municipality mana siya hadya nagkakadir ba? Chayma Sound Pagsidan. Bugyo ko tayo sa pagpagaling niya ari ng managaw ko to si Noraina Pagsidan Sali Abdullah mana request na kan agyan ko to Arabis si agyan to Hasanur Sinoy sa kapitya ginawa tawrat na mapunta na rin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام صدق الله العظيم. Sadaqallahul-Azim. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wa nusalli wa nusallim ala rasulil karim amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi alhamdulillah sa kanulangan ng mga loksani, mga pagalini ang baka dadal pa sa sagyan kayo ang pamana na kapulaya kayo pamana na pagsidan tumamaw ang ugyan kayo pamana na pagsidan kami na diyan na balaya magtodoy hindi sa magpapamana parang linato sa malunod pagkay kuman sa kapitya ginawa sabak sa pamana isay ni kalimutan mo siya nagyan kayo ang pamana na nakapulaya na doon kataw nagyan kayo na mga short book ang pamana na mapatulong siya sa kada mulawan nyo iman to siya na welcome ka no siya sa kaya dapat sa gitubuan ng pamana pagkataliyuma amay nagsulat niyo kapag nalipsitan mo. Gato so, alhamdulillah, kaya kayo kumamiwas ka sa kapag ginawa sa upang kurang at taakan at naghimaro. Ganti sa pagpapaman
nagyan kaya duo, ang balaya o anto na yung kita may usulan. Pwede para nung ano. Eman to, bitiray ka nung usaliman na mapasad. Turo agyan kaya bangsa tano makatupon, apupungilir tano sa kamapyaan, managyan kaya pamilya hamit na adlaw pa man nga pag-usiran siya kung mamumay to kami kada mo usiran siya natigilan na ito nagsutuloy niya magtungasiran so ito nga ka pagalya sa pangalan ng ay pagpapapamang siya niyo ang makatupo sa marunong. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Pagkairon na biento gawin sa Allah sa kanyang leadership ng pagtutulan ng puli sa kanya ito pa sa kanyang kaya direkto niya lagi kami kaya lupa salawat mo sa Nabi sallallahu alaihi wasallam sabab ko kababalo niyan nadita no salawat ayatan no suwad si ekologi dan di kapagindaw sa dito niya. Perawat nun, agyang kaiyaw pa man na ini kalimutan. Pada isa eman na niyan na suguan Allah subhanahu wa ta'ala. Pagalitan ko Allah, abad na itabi ko Allah sa eman na niyan na kabarakat. Mapikir pa makuwatan mo, so eman na mapipikir o eman na niyan naging kayo pa man na sabak ay kalimutan. Wala na ngayon yan, dia nggak yaman niya na sabab ay kalikutan, yaman niya kapag mga Roma, o yaman niya na mga deto. Sa gila isang kami, nangyang kayo mga gila, sa gila yaman niya na derpa, kami mahupukan din yaman niya na baluy, yaman niya na pamilya, inayaw pa man na nagbalay eman na niya nadali na muna so kapit ko ang mirkanon sabab ko hindi niya pakataling mamirkanon na iya ba dahil eman na niya na adin na mo na si po mga pad at tunganay iman to mambuya man na niya na kapilingo-lingo nila sa giyang eman na niya na letar giyang ayaw pa ba na ikalimod Cross divide. Right. Sisirang sa eman na nilagyan na sa bala at sa prostibay tayo ito. What? Nag-i-eman na niya na ito ang ilang sa kami mo i-nilening siya kami yabagi. So eman na niya na mga sabad, siko mga padatungan na eman na niya na aging ngaya dali. What? Na nag-i-eman na punitan mo wala kaya katawan na wala kaya mula ng sugyan kaya pa man na kaya aloy, agyan kanya kadar pasi, udah pata inaklali sa diyong tuwakuan pagalitanong, nag-iipin naman namarang tanong, iyan naman na ya, diyan kaya ni kalimut tanong, na makuha tanong so, kalilimut, ay manan yan na, tigun Allah siya manan yan na kuwan baraka. Apata isa yan kaya manan yan, nagyan nga edar pa, agi so tigilan, ay manan yan na pamakupakutan. Kuwan. Ayah kapag makupakotiron, na kaya beauty ini sugulun. Kung ay manan yan na Allah, gusto Nabi sallallahu alaihi wasallam, agyaw mo tayo manan yan na busada agyaw mo tayo manan yan na balaya, na matangan sulangon o kinalang requirements o pa man na kapubilaya na inisugo Nabi sallallahu alaihi wasallam, kung ay manan yan na kapag makapakotero na nag-iisabab ay inshallah na yung kaimanan yun nagkapaka-tiligtasi na nabatay ni pamanatunan sila hanggang yun na mulan lang yung ito pamana theater wag yung ito pagariyakan anihalo niya sulang mo na kaimanan yun na pero so yun isabab ay pangandun na maraming salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Datang di kata tegasan, gaya ibadoin, benda na kurang pun.
Ha? Ari idas. Humakan dua idas. Nubalik na ni kakatagas siya sa ibaloy. Nana, sama pro. Sagil ko to kyalo yun, nagyo ko to pagaliakan na pada ikut ipamakupak mata. Nawa, kita ka mga sisiguro. Ugay daw sa akin ipagisi. Agruingan. Nakabaliakan na. So, yung kuto, kapag ikawin ka na alas 6 sa kagabi, nagayno, may gagawin na kapag kagabi niya. Eh, iba to na, punta gawin, pero ni pamanakatas yan. Ha? Makapupusa ka pa. Ha? Eh, no tayo niya gini. Ayaw kayo stopin, ano yan ka na? Agad ko nakiatarik sa iligan. Ada benda tarik saya kan? Sekarang maka buku puasa saku bersih saya ini kan? Ada benda tarik anu, kepada yang pemana, kepada tarik kan? Lagi itu yang pemana pasal saya itu. Nana sama terus saya kau tahu mana nana, nak terus mamaan, nana suku bayan, narumuru aku nak isapurah. Pikiran, saya pemana nakabaya itu nak kekuatan ko lagi pagarian. Nah kaya apa mana kekuatan niyo, kaya kutong masisingan ninyo. Nakapatupin saja kaya ano? Mapapasa ninyo. Anan na kanina na kimanok. Supata saksi. Nako na. Kapag hindi ako tayo makainin. Mana ba? Sa kano po nagtutulog namin? Nanaki. Ha? Pata saksi. Saya keutuhan. Ternyata kekuatan subul siya sa amin ang manawari. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته وتمسك بسنته إلى يوم الدين. ويقول الله تبارك وتعالى في القرآن الكريم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله عليكم رقيبا. قال أيضا يا أيها الذين آمنوا لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون. وقال النبي صلى الله عليه وسلم في حديث صحيح النكاح بسنته ومن لم يعمل بسنته فليس مني أو كما قال عليه الصلاة والسلام. صدق الله العظيم صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم. Naman tuna yung sumasa kaidin. Pagkaya pagilin na puno bugoy. Kaya pagawa na mamubalo yung pakimatan niya nagyang pengumuman. Namiyang pa kayo si Kogama may kada suama na ay mana niya na bapak yan jadi lalaki niya. Agya terus ay mana niya na sa gina sa bugoy na babitan no amayan kasi sa mawatan nakatay gina yung babalitan no si Kagawa na yung providing. Tugulong magulo. Bagi di mereka Karumaka si Jenny Rumama sabab kini putadan ka Umahar Tiagayunan agama Islam Yaukin Usuna Nabi sallallahu alaihi wasallam sumagaw
Wai, pakatan mo nga. Buhay! Tegasan naman. Tegasan. Yari banget. Karumakan. Imato. Dihani. Yan. Umamaw. Sabab. Kung kinibutad na kan. Umahar. Piyagayunan. Wagama Islam. Amyukit. Rasulullah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Amin. Dua tahun ini apa? Insyaallah. Masya Allah. Masyaallah. وقال ربكم ادعوني استجب لكم امين يا رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم Magkano? Amin الحمد gano? لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين امين Amin. يا أول الأولين يا آخر الآخرين يا ذا القوة المتين يا أرحم الراحمين يا رحم المساكين يا مبلغ القلوب ثبت قلوبنا على دينك ويا مشرق القلوب شرق قلوبنا على طاعتك ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا كما ورحمهما ربياني صغيرا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والمبلغين والمبلغات والمجاهدين والمجاهدات ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وادخلنا جنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار سبحانك ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين آمين الحمد لله Padana milingo agamika buka pergi tawami tata pangka suka dirinda serong baladadami Padana milingo agamika buka pergi tawami Allahumma inni as'aluka khairaha wa khaira ma jabalta 'alaiha wa a'udzu bika min syarriha wa syarri ma jabalta 'alaiha. Kerana Baruba suparatinya ya Mada dalam kupusu Sekai maka papaat Bukimang ula-ula Sarung baladadami Sekai maka papaat Bukimang ula-ula Sarung baladadami Karena milihmu akamika Buka pergi tawami Tata pangkat sukali lindan Sarung baladadami Karena milihmu agamika buka pergi tawami tata pangka supara biaya sarung baladadami Perminami malalayun suka pipia ginawa Timbaruba suparatinya ya Mada dalam kubusu Sekai maka
sarong baala